e fia fo i whaatalo whaatu i le whaafongaanga ma le mai moa le mamalu o le tātou atunuu i le nei fo i vaenga o le aso o se whaapoponga fo i nei o le tātou polkalame o Oe Ma Le Tulafono ma le matanga luenga o leo leo i le vai aso nei le fo umatu whaatasi ma le sunga i le li i sa tini sinia ia whaalongo ka peli whaalongo ia whaapea ma le tamaitai leo leo ia Shana Taefu o le ta ailua ia awa le whaamala malamaina foi o tiu te mamata whaio ia malo le malo mo le pui pui ngol saunga le mu o le tātou atunu. Whatalo whaatu lau sunga whaalongo whapea foi Shana le neiva enga o le aso malo so i fua manuia malo foi le ngā lulua neiva i aso. Ia malo whaftai maui. O le alavo mo whai alo fonga tamuri mori o le tātou po kalame i ni foi vai aso ia awa foi le fonga anga si o tātou atunu i e tui fia. Ia e whatalo whatu le pai e maurunga o le tātou tangaluenga le pulenga le tio lua api e whapea foi o le tātou TV ia awa foi le whafonga anga le malu o le tātou atunu le leo whatau wa e whai ma fonga anga le whianga le minsta le komisina ia whapea foi le pulenga ma le tangaluenga o leo whalpui ma leo le tui futa ina whatalo whatu ai i le tātou atunu mai lava i mongi sele ia se o ia tātou whanau, whia lava mo mai le tātou whasalaunga, ia o lava so onga tātou pokalame o Oe Ma Le Tulafono. Malo whaftai sa unoa ia manatu ia o lea hoi ua whaafonga mai le tātou atunu o le tātou pokalame ia awa lava le whaamala malama ma whaamanino fo i au tō tiu te mamata whaioi. E tātou tele i se e atulai nisi o mata upu le nei vai aso a whaalongo e mua lava ona wha o atu le feedback mai le atu nuu ia po ni wha afisili fo ina tuu ina mai le tātou polkalame i le vai aso watu anai. Lea sa wala au mai se tama e wha apea, wha afisili mai pea i au tau sunga malu o le malo i le tūlanga fo i lea o le pui puia o le soli tulafono e tele ilua pe soli tulafono awa o le wai e le tulafono o le tapu o na toe tau mawhatapa a sesi i no fuanga faitele peila o fale faatali pasia i marketi ta ua le tamale ia o la lava e tau mafa i tapaa le aula ula tapaa i taimi o lae e iai uma ia le mamalu o le atunu e faatali o la tau pasianga iai o la tau ainga fai ona e sa unua i vaenga lea. Malo whaftai maui e tu sai fo i male whaafsili. E whaftai fo i le tamalea na tuina mai fo i se whaafsiri a wā fo i se mamaanga le ngata le mamalu le tātou watinu ia e whapea fo i langa sunga i tu sai fo i ma le whaafsiri o le turanga pasi le pe o na sau noe tama lea o le ngofanga whaitele mo si la fia o le tasile vaenga o ta ua le ngofanga whaitele o longo winga e le mawhai o na whaatino na isi tau mawhai no se sepaa i vaenga ia poi tau mawhai fo i le awai i tūlanga e pe o na iai a le afo se sila le toe ina i tūlanga e pe ona iai. E tai tonu an matanga luenga ia matato uma le tato watinu. O tulafono lava e whaamarusia le matanga luenga leo i tūlanga e pe ona iai. A le whaamamuenga le matanga luenga o le ngā lue whaatasio le mamalu le tato watinu. Ia whaapea fo ia i la tōu o sisilane i tūlanga e pe ona iai. I le lava se a whainga pe a whapea sisila i fo i tūlanga i pe ona iai. Ia wala au atu le mtanga luenga o leo i tusai fo i ma pasana sila. Ia wale tusai fo i ma le whatino ino o ia vaenga i pe ona iai. A lava lau oto lava i tūlanga e pe ona iai. Ia i le wha marusia i le tulafono e le tau sesi o le tau mafa se ava pe tau mafa fo se tapa i lunga o no whanga whaitele pe ona iai le whaafisili. A whaafitai fo i leta maa. O le mātou fo i tali atu i tūlanga i pe ona iai. E mo mea lava le tātou ngā lue whātasi a whapeo lava o le ase wa ainga o sila lewa malo o le tātou atunu mai le mautonu fo i po le ase tūlanga o iai. Ia wala o atu le mtanga lue ngā leo ma whaamatala atu i tūlanga i pe ona iai. Ia na tuina mai le se fsoswangi e pe ona iai se wa ainga e tu sai fo i ma le whasea fo i sieta ma i tūlanga i pe ona iai. Ai mo fo ni newa noa maui. E whai loa tua i le mamalu o le tātou o tunu, wa i lava isi o la tau i le ngata i leo malama i vaenga o tulafono ma tūlanga e pe o nei aia i whafsiri lea. A e fo isi o la tau e pe e fōringa e tofo i tūlanga wata oto i aia i a tūlanga i vaenga e pe o nei i whafsiri. O le whamtalanga la le mtanga luenga. Ia i la tau e watu se tu alalo.
ia e le tau ona te tau mawhaina se tapaa i no whangawhaitele. A au tō pa aile mamadu o le atunu. Sila fo i maui e fo i nai nisi o la tau. E ingi la ko ngase e a fia o ngā o le aso sikaliti. Ia atonu a isi finga ngalo o le ale. Ale tama ala nganga moni e le tau whatino i e to inga ngā luenga i e po to inga anga i e po winga i e whatino nunga no whangawhaitele. E watu ese tu alalo pa ia maurunga si o tātou watunu matulanga e pe ona i e talo atu ni mtanga luenga tātou ngā lulu e whatasi mo le wha marusi o le tulafono o na whaingo whiele ngā luenga le mtanga luenga o leo ia mo le wha marusi o le tulafono maui. Whaaftai sau noa whaalongo o te talitonu ia e sa olele lava lau sau noanga o le tātou ngā luenga e whai whaatasi. A whai e wa ai atu o la ua i se whale tonu o la ua sila fia e le atu nu ua soli tulafono. Ia taimi lea vili loa ia leo fisa o leo. Ia e sa ili i se fiso soani ia pe whaamatala fo i le tūlanga le tupu i o au tawhane. Ai o le nei vai taimi e le o misi lava ia tātou talanoanga i le tele o vai a so whalongo. Ia lapata inga lava tātou atunu ule mea nei o le ave ta avale. E whai o ta o le ave ta avale i le lea o se laisene, ave ta avale sao sawa, ave ta avale o nā. Pei ta o le lava e vaia. Le tūla i mai pea o whaalave tau ta avale lunga o ala tele. O le ase mafua anga wa lai ona toi whaatupula ia lava ia whaalave nei taimi whalongo. Ia malo whaftai maui i whafsiri ia e sa olele lava ia sau noanga e tusai fo i maa fianga o leo fo ua tātou iai i le la fo i mai aso mal whangasolonga me newa i aso i tūlanga o a fianga tau tā vale. O le vaenga mo mua maui ia mala malama e le ave tā vale i ona tiute wha le ave tā vale maana mta whai oie e whaatino ma tūlanga e pe o ne iai. Ia i tūlanga la le pe o ne whaafsiri i tūlanga o le leisengi. Le tūlanga lava ia o le avita vale, e tau ona malosi lo mawhauwhau. Ia tau fwoi ona, de ese fia moe ati oe, e whatino ino o lau ngā luenga, e le tau fwoi ona whilongia se ava malosi ma tūlanga e peuna e whatino o lau ngā luenga, e tau fwoi ona ilo le sene avita vale. A whape ilo le sene avita vale, e tau na esi le sila po velitia po o lea o ngā lo le sene avita vale, e le ngata le nā. E tau fwoi ona pāsia le tā vale o lo whao ngā i rungo ole. O le awala, o vaenga te tele ia, e tau ona na sila fia le mamalu o le tātou watanu. A ato uma vaenga ia, e le ai lava se whaavelawe tūlai mai maui. Matulanga e pe ona iai. Ai mai tau wina nei fwoi vai tau maui. I whaavelawe tūlai mai mari whaamauinga i ngā luenga a vaenga o tāwale afi. O whaavelawe tūlai mai mafua mai o le whaatamala o le afi tāwale. O le whaatamala o le afi tāwale i le sawa. Whaatamala le awe tā vale, i se whaale tonu le awe tā vale. O longo winga, e le o maanga whangafa le awe tā vale, pe manatu maa i langa ngaluenga matulanga e pe ona iai. E le ngata le whatino ino langa ngaluenga. A sila pe o iengi se nye le ato o whioa, o malanga whaatasi i se whainga malanga, o tau awe ai i le tā vale. A whapea e te tausisi i lona sawa whaatulanga ina i so se vaenga. E le ai lava maui se vaenga e pe ona tūlai mai a whaavlawe, a le ngata fo i lea. O mai a fo i ona siaki tā vale wa ato o toa mo le whelua i matūlanga e pe ona iai. O lo whaatino i a le ngaluenga, le matanga luenga o leo e ala i vaenga o lo ngā lue tā vale afi. Ia e whaila ko siaki masangi i a po checkpoint. I vaenga ma mga ala i se ese i tūlanga a wafo i le saunga le mula o tele o le mamalu o seo tātou watanu. O le tā ua i o le ngaluenga le mau. O le tā ua i le ngata fo i le saonga le mula o tele le mamalu o le tātou watanu. Ia ai mau e fo ina idisi o tā vale mai la tō whio e lengi lai sengi a tā vale mau fo i tā vale le pasia. O le whautuanga le matanga luenga. Ia i la tō e malanga i emanga ala a o whaatino i le ngā luenga. E le whapeo se tūlanga whangale o le tūturi au pūole. A le matanga luenga i ni sori ngā tulafono. O le vaenga mua lava lo ngā lue le matanga luenga o le saonga le mula o tele le mamalu o le tātou watanu. A wafo in sori ngā tulafono o lo afi fie tonu i tūlanga e pe ona iai. A whapea o whaise ngā luenga o le siaki inga o tā vale i mga ale ese. Auangi ati o ele tūlanga fo ele whapea e te whewhe ongo leo le. O le whaatali mai tūlanga e pe ona iai. O le tā ua ia. Langa e taunu atu o le atonu le mea le mana o ia le ia malu le malo e fsiringi ai oe i se vaenga le ngata lo le sene av tā vale. E pe le ngata fo le tā vale. Ale ngā o le whaia ia
o mau se sawa vanga le wa le faatulaga ina longa sawa i tonu o le vaenga o le wala tele i o vaenga tā ua e mawhai o na tale no atua ia le ia malu le malo i tūlanga e le ngata le whaale leia o ni meo whaale tonu ai o le tau veino o le tā vale ai te malama e fo i tūlanga e pe ona e pe o le terenga o vaenga o bagala o lo tama whai lava le vaenga o tā vale afi e whaatino ia la tonga luenga e saki masani e le ngata la whaonga le tato rita mauai tā vale le so ona wha sawa ia le ngata foi le ia o lai sene o le pasia ino tā vale o vaenga uma ia lo tama whai lava le matanga luenga e wha marusia ia tūlanga e pe ona ia ai leo se tūlanga foi le me masangi funga i mawhau whaunga wha tato ia wa kuri au pua le matanga luenga ua mai whaingi poloka le ai mo le sila fia le mamalu o le tato o turu o le puipuinga lau tele le ngata i lo soifua i le tūlanga o le saunga le mu ia e whapea fo ia le mamalu o le tato o tunu uma tūlanga i pe o nei ai maui e le ngatia fo ia tūlanga i pe o nei ai nisi o whaavelavi na tūlai mai i ne foi vai aso i taptapa o ma tūlanga i pe o nei ai ia ua mai mau fo i soifua o le lātou sa malanga mai ai ia e whaafitai i whaasau inga i fo i se isi tangata lātou malanga ma tūlanga i pe o nei ai o le titilo ai al matanga luenga ma tūlanga i pe o nei ai i vaenga whapenge ma fua lava ona tūlai mai ia whaavelavi o le whaamamafaina e le ave ta vale o ona tiute tauna i ai tau ave ta vale i saunga le mu i le ngata i lona saunga le mu a saunga le mu fo o le mamalu le atunu ia e whapena fo ia tūlanga i pe o nei ai fo ia i la tō malanga whaatasi mai ai ia e whautuaina fo i la tō le malanga whaatasi mai i ni ta vale o sisila i fo ua sao tele matauria fo i maui e le mawhaionga i lora ngaka le sao o le aleme laua i le sao o le ta vale ia o le avka vale ia mai la tō e titi e ai matulanga i pe o nei ai e le tū i atu ina atu e se whautuanga i le avta vale ta vale o sao ia whapea fo i ona tau ave se tūlanga i ele tato saonga le mu e whatau nuu lava i le manuia ia whainga malanga ia upi whangai na kako e so fua mea ma kako whiola mai li mau o fea e kaungu umala le waki o le vave o le ngese o sao le mu e kaungu uma e lalo o le wati ia tūlanga i peona ia o se tua lalo ngā ale matanga luenga e tau wala tui vaenga ia i tūlanga o le so ona wha sawa o tātou tā vale ia o le mafua ina na tūlai mai ia whaalavelave, whautua inga la ia tātou a tā vale matūlanga i pe ona iai. O le si vaenga maui o le whapatalanga i lātou e mau i rei tā, whapatalanga i lātou ua maua se waafia se whaalavelave i le sawa. E whaapea, o lo o kurikuri aku se whaalavelave. Ia o lo kurikuri aku ia se ngaluenga. Tūturi taimi. Ia leo se SQ se whaapea e ongo maua ise saonga le mula utele le mamalu o le tātou watu. Ele ngata fo i leo o lau sunga. Paua lea ia koe sisilaangi i tūlanga i pe ona iai. A whaapea o se me fianga iai po se whaalavelave ma tūlanga i pe ona iai. Aua le fua pauinga le taimi o se whaalavelave anga iai. A whakaika inga a whaapea wakikiro i foe. Koe a whai kula whakau uia e wha moe lea. Saulo le akoa. Ale mea moni lava. Ia maua se kaimi te avina ili ta avai e saunga le mu matulanga i peo nei. A ka ngu fai ope koe luas furu i a whai tūla. Ua maanga ia ke lema. E kasinga i ngā whawhita auri le tūla i mai. Ia alo watu lava tātou pokalame ia whautuanga. Ia e tau fo ia te tātou matulanga i peo nei. Ia awa fo ili saunga le mu lau tele o seo tātou watnu. Maui o lo whangasolonga luenga alvaenga o tāwale afi. I le vaenga o le anga i tātou pasi. O lo tau mwhai lava i siaki ia tātou pasi i tūlanga whanga le pasi a inga. O la whewai i tūlanga pe e leo mangaku ma wakaunga pasi po wal whatau nuu ia tūlanga e pe o nei. A whaafonga mai fo ia tātou whai pasi. Ia po i lātou o ono o tāwale ia lau pasese. Ia tautua nase sila ifo ia o tau tāwale. E tatau lava ona sila po pasi i tūlanga i lona wha o ngā inga ai misa loela ue mamalu o tātou watunu maui o le au tō wa ele mamalu o tātou e tau lava ona pasia ia tā vale ia
ele ngaka lai pas e whapenga fo ia taxi Ia taxi. ia o le fo maui tūlanga fo ngai masangi le kerenga e fesiri mai ai ia lo tam fai fo le mtanga luenga leo inga i wha marsia me me wha popo i pasi wha popo i taxi i la uta vale ma tūlanga e pe ona iai ia lo tam fai lava i tūlanga e pe ona wha matala atu ia te lato o lato wha ngā ina ia tūlanga e pe ona iai ia a wā lava le wha ngā inga o tato ta vale ia e pe o le tele ngā o le wha ngā solonga o le ngewa yaso ma tūlanga e pe ona iai ia o lea watu lava ia whautuanga i tūlanga e stauna ili saunga le mu mai la matanga le vai yaso mau i se ia o mai ngiri wha iunga vai yaso a tono o si sila le mamalu o le tato watunu o lea lava tamu whai atu le vaenga o ta wale afi e whaso so ina i tae au te i tasi i kato poloka e tumu lava ia tato a wala i le kaimi lea pese mea afa le fiko wha ngā solo i nunga ia a wafo i le wha ngā solonga mai mori mai e whanau ia onga ia whapea fo ia ngā luenga e mese le tū leo le whai fongo ale me kisi me kisi ia e watu a whautuanga lo wanga i le tū lea i sifo ia ave mal fai tete lau ta vale lo fai tum tum le pito lea ia wa fo ile saunga le mula o tele le fe kolosia ia tangata ia sila lava i tūlanga po feo i le saunga le buma tūlanga i pe o nei ai ia o whalala ngai mai ngi i le mero yelo ko ofisa o le foi fai le fonga le worship center ia e tumu lava i vaenga ia ma tūlanga i pe o nei ai e pe o le emo le makar whaala vela ia sila i le usefe ma le saunga le mu ia i feo inga ia ma mga ala ia lo tumu ai lava ia i mamalu le tru ia foi fontanga ma tūlanga i pe o nei ai lo fa tai sau no fa lo jasile mta uputa wala ma wata o mo meo fono tanga ia e misi ala fono tanga ia peila le worship center wifi si tu lata ile au wala le main road e mana tu foi la le sau ine mulinu e one way ia le au wala ale ala pe u falling mai ua tele ta avale ila tau e usu fono mai le kalesia le ai wa pia pili mo wala itisi le au wala ole ofisili la pe ele o tasile va engol tiu leo la tau teo mai i fa tonu ia mea ia vaenga ia o loo fai ai fontanga ne ina ia mauti noa saunga le mua le atu nuu whemalanga ai. A wai ele staimi o te alu atu. A ili for kama fai vesti ili wha kongkong ka avale ai pe uma o skula ki ale falisa o lea e ngā lulu e i. A le wo mai fai le tiute o lea o te talitonu o le tiute leo malo al malo. Lea sau noanga whalongo. Ia malo whaftai maui. Ia e sao lava i tūlanga pe o nei ia le saunga le mu. O whaatino lava nisi o pekolo masani ale mitanga luenga i vaenga o tawale afi. O lea siasi mai i tūlanga i peo nei ia le tumutumu lea. Ia, a le tāua fo i o lau whaafisiri. A ia fo i se mo mianga o sefso soangi ale mitanga luenga o leo e peo nei ia tūlanga i le saunga le mu o se vaenga peo nei e saungo i ai. Ia lai mo lava ngoe vala au atuai a le e asiasi mai lava ia le mitanga luenga vaenga o tawale afi. Ia matulanga e peone i vaenga tumutumu ia po le ase la tau tiro ia i saunga le mu o si o le mamalu si o tātou watanu ia a whaafonga mai fo ia le tātou fono i taimunu ia o le sa ui mai fo ia le kāwale ke minga ngai mai ai ma lo whaatai o lo le lava ia le pākanga o tāwale matulanga e peone o le lava i leinga e whaatulanga inga ia o la mātou fo tiro ia o lo o iei le saunga le mu i tūlanga e pe ona ia a malo fa aftai i tūlanga i le saunga le mū lau tele ia i tusai fo i ma ngai o inga fo a lea fo i kalesia i tusai fo i ma le lato fono a tūlanga nga mau i tusai me fa afsiri o lo asiasi mai lava le matanga luenga leo e asiasi mai a tūlanga e pe ona ia i e tono tātou taulanga ia po o i whaingisi vaenga o ingi sori ngā tulafono ma tūlanga pe ona ia fa afsiri Aftai tātou toi se e mai lai le vaenga o tāwale afi wa lele ile va tuna e sau no ma e ta ua tūlanga lea o tiute o le ave ta vale tauna malama iai afa apea e la vela ta vale ona ua o fia moe po wale ile ilava la malo longa ai tingane fa alongo atu o lai fia moe ai sa wa o sol ka vale fa ola sa tupu ai lol fa ave lave e a fia au ile sol tulafono ona o lea ua tasi le vaenga o tiu te wa we sa tauna o matala ia afa along lo fia mo tu ta vale
Fa ona esa uno fa manino va nga le falo. Ia malo whaaftai. O le tūlanga moni lava ya maui. I tūlanga whale ap tāwale. E le tauna e tau aveina se tāwale e lo lava le malo se ati. O e pofia moe. E le ngata la lo tilo ni e a fia se soli ngā tulafono pe o ngai sa ngau. Sa rola vea tāwale. Awa mai ma wai lau vea tau tino ma tūlanga e pe ona iai. O le sila fo ia le matanga luenga o leo i tūlanga e pe ona iai. Ia, i kulanga o excuse sa fala apta vale, ala beta vale fa mai wa moe. Ia no mai na mtanga luenga tilo ia i tulanga e tu sai ma se fa matalanga na tuina atu. Ia awa fo ia tulanga e pe ona ia ale anga monia ia i tute fala apta vale e tu sa male fa apsili. A e fie moe le tau na tau be na ta vale mo. E le ngatang fala ngai la o meto tino. A ale ngata fo ile yo la afie fo ia se isi ta vale ma tulanga e pe ona ele se excuse me le o fia moi a me moni a e le fa o se excuse Mariela o sunga le malo o lo fia moi ma foi ngala be ia le afta vale a le lava va tu ta to pokala me ma tu langa pe ona ia ala foi mala malama le afta vale tu langa e pe ona ia le a o ina i le tu inato le se le afta vale e le tau na e tau ave ina sta vale a e fia moi ka la ko lo malo si ma tu langa e pe ona ia Paftai falo la wa e tali sa o mai ai le tali o la ofisili le te mana o ai pe o te la ve o te a fia le soli tu la fono pe a la ve la ta vale o fia moi ale la wa sa uno ele o se excuse lo na winga ele ai se alo fanga pe a fia moi nga la ve ai le fia moi ia bolia lo le o sa o lia ia o tu langa lava nga e tau fu na tilo iai ma tu langa e pe ona iai ia ai maui o nga e disi vai nga tau o le tato pokalame i vai nga lava o tato o vai nga o lungo tato o wala i vai nga yo kako paki mika sa me o le la sa ngo ko ia te mai tai lua ia i se vai nga e tau fu na tilo le tato o tu i lo le fa tau ina ala fu se ka o le o ia fu vai nga morsi e fiere malu o le tato ta ua io vai nga na fa longo o le tele io le mamalu le atu nu e tate whaalongo atu lava o tau whai mai ia wheanga manai malu le malo o le mele o le koko ia o le paka. A wao te tau sao atua o wao masa no paka i lumai na. E le ma whai pe whai mai anga le lua mingu ke o ke alua kua i kongo wha lo koe sau. E kokongi ala o paka. Nau foi o ke fefer kula fongo. O lo ke ola kula fongo. Ai le leila o sau noa ia le sunga le tamai ta ai lua ia shana. Ia e whaamala malama tu langa ia ina ia sila fia e lo tātou watu nu wa wai to tele ala to e watu na paka to e o ia o le si fo i vaenga e le fo ona whaamanino a wā o le whai mai isi o paka le LTA e le whai mai isi le ai o le la wai ai whaina sau noa lau sunga ta mai ta ai lua i le whaamanino le vaenga le o whaafonga mai tātou watu nu ia whaftai lava molo o wanoa ia o te loa le tūlanga leo kako parking meters so o le LTA o na ina ia parking meters a o pau lava ia ngalwenga leo o le whaamalosia leo tulafono a whapele tongia lau parking meter o ticket o e leo o le whatuanga la leo batu le malu le tunu ia to tongi le parking meter e tau ngō fie ai a whapea moa lau ticket e taumata wai e lima sepulu la pe whapea ticket o e leo so sai e sepulu lima minuti nga le la lava le mea titongi wha la i le tūla a whapea o le aso ato me le valu i le wha i le fiafi tolu sepulu lua la ai a whapea ticket o e whamaunia oe e lima sepulu la e le o sau alofanga fo ilo le sila fiaina o tulafono o le tulafono mea le no ta inga lava lea ia tamawhai lava ni tanga luinga ia whaititia lava ia solinga tulafono i lunga o awala tele wa o le nei fo ia le tasi nei o mta upu ua whaatuputupu la ia fo i tomo si o tatou atunu lo whaaftai sau noa ia awa mena tua o le tatou atunu e o oa i le kāla e le manga o e kokongi se kala ki nganga ilo se fulu lima mingu ke kongi e kala e le manga o lava ai a wha apea fo ila e uti aluatu to tongi la o fata la o le aso a toa ai ulatu loa wa uma o fe au e fai ina e le vaenga na o saulo to yo solta avale au lai to toe lai te le ia
minute po au i tūlai to toi e mawhai o na o toi whaonga i se taimi o i luma. Ia, maro whaftai maui. A whapea e lea konga iau mingu ke. O ke karikonga maui e le mwhai koe whaonga i se taimi o i luma matulanga e pe ona iaia i tūlanga o kako paka. A tasi nei vaenga ia fwona si fia tātou watunu e whapea. Se kauanga paka fua langa o paka kako a kua matulanga e pe o ngai ai. E maua paka fua mau. Pe a whapea ke al whale fiafi. Ke alor whale fiafi. O ngai e alu lor ke paka sa o loko inga. A wafo ila e le kongia ila o paka matulanga e pe o nei. Ar talo le ar tātou mtanga luenga pe o na sau ngoi le sunga le tai lua i longa wha marusi o le tulafono. E te tau lava e te tātou o na tātou wola i tulafono pe o nga e sau ngoi ila o sunga le tai tātou pokalami. E ke fefe i le tulafono matulanga e pe o nei. O kare kongo mawi ke le fefe tulafono. Ai e ke wha mamaluina le tulafono. Ke uskai. O le tāua le ngā matulanga e pe o ngai ai. Ia wai e le wha pe o sakula. Lango whai aku ke le fefe. Langa le wha pe o tulafono e un tulafono ko wha fefe. Ni ai. O le tulafono e taunga e malama ai. Ma e ola ai. Longo winga la le sa ola maui. O lo malama le tulafono. Ma e ola le tulafono. Le la ke muri ai. Ai ke le fefe le. Ai ke uskai tulafono. Pe o whasau inga le o le vaenga le. Ia o le tatalo al tātou pokalame i tātou pokalame ma le tātou mtanga luenga. O le ngā lue whatas. Ngā lue whakasi a kako mtanga luenga o leo. Ia whapea fo i le mamalu o le tātou o tunu. Ia a wālonga whataua ina. Wao, e whataua e le mamalu o le tunu ma tātou ma. Ai whamaru sia le mtanga luenga o leo. Pea se koe whapapaku le i tūlanga e peo. Ke le nge lima sukala. Maui pea se mai no pei le lima sukala lea. O te fia tuli loa la ofesili whaalongo langa e mantua ula tu nei to tongi la upaka ke le ainga se fulu mingu kero ke alu kokongu o usawa o koe alu o se sifale o loa o koe fo ime o koe paka i. E kakau an koe whaongala o pepa lea. Ia mantua fo i sala fo ina sa isi o tātou atunu. Leanga o lea fo i to tongi i tātou parking fees. O lea fo i te le tātou parking fees. Ia nao se tua lalo atua e wai mo i lava o le matanga luenga o leo lea i wha amalo sia le tulafono. Ia e pe o paka lava i a parking meters e patino tonu lava i le pulenga o whila ua inga le lau ele. Ia o le mea lea tātou atunu, ia tātou onu sai. Tātou onu sai, ia tātou stai tulafono a wai. E le te lea se tupe a vai ana o se fulu minu te alo e tonu. Tongi lau tāla, ia saule e alu ese malfile mu, ia a olai wa sefe oe, ia wa a limas fulka la o ka se kupe. Wa watu wa ile isi mea ai e lua o le si aso. Ia pe koru foi. Ia e mole a inga. Ai maa lo whaftai, ia e saule le lava wae, o le toa tele au si o tātua tunu, e tele na paka i luma o le maisi ale nupi wha plaza, ia mal wha solo atu le luma o whale olofa i tānoa e veni, maluma i o le ACC, ia maluma o le PSP, ia o inale, pe o i luma ia a mautu wai, fo i lelele a mata mai ai, o na whai mita. Whai parking meters, ia e tele lava i nao tāla, tu wale isi awa noa wai to a tele si o tātou atunu, tele ta avale, ia ma tele fo ia fe awa si o tātou atunu, e anga i mai le taulanga, ia au nai wha afonga mai a wale, fo ua to a tele le tātou atunu, e malanga mai atunu ma mau fono tanga ma malanga mai foi fa moi moi ngau ainga ia le fa fonga mai tatu atunu mai fa fo fa mole mole o to tongi fo ia mato mita pe lava o to i fa fo mela to te a fifion papa a wai e le paka fuani ta avale fa fo e to tongi ale paka i te bi uma ia pe fo ila i nei sa mo le ua a mato na mato fa ta il mele o to tongi le tupe pe a paka ta avale ai fa aftai mo mata upule o le si ofesili fa mole lava fa alongo ma le sunga te mai ta ai lua o le tūlanga i lea i mea o wha atupula ia le mai tau wina o mea o solinga tulafono fo i lea i lunga o le social media po penga ta wha ilangi mo mea o le wha o ngā o mo mea o fake pages e whai mai ai ua wha te teleina le ma whau o tangata i lunga o le social media i lata mai tau atu i ai. Na ona wha tu lava wa lea i le aso lea na ofisiri mua fo le tūlanga lea.
ai whaapea mai o la ua mawhai ele matanga luenga o leo o na tuli loa ma sue la tō o lo whaia ia le tūlanga lea. Mwhai ona lua tō sa unua e wha manino le mata upulea wha mole la. Malo, whaafitai le whaafisiri tā ua i o le whaafisiri tūlanga e peo nei ai. Sori ngā tulafono whaonga ia tātou penga tawhailangi. O le mai tau ia i tūlanga e peo ona i ero se taimi pūpū maui e tau mwhai lava inga ia ona whaari le mea moni i tūlanga e peo nei tau sa i lia o sori ngā tulafono ia i rungo o penga tawhailangi. Ia wa e lava i lātou e le mwhai ona lātou whailoa mai ia tūlanga e peo nei ai. Ai lātou te whaia ia address se whanga e whai ingi i whaamtalanga matulanga e peo nei ai. Ia o loo tau mwhai lava le matanga luenga ingi au wala e whaia e fo ia i le tele o nei whaafitauri matulanga e peo nei ai e peo fo inga o ngā baksa mātou whaamtalanga. E leo se kaimi pūpū e whaia o loo kama whai lava matulanga e peo ona tau mwhai le matanga luenga e fo ia e ngi whaafitauri. Ale maalia foi la mauki. E tele nei nu mafio anga. E tūlanga e peunga iai. Wa kere ia laku saswangi mengi. Wa e isi ngu ufa mai. Oke loa ia. E kangaka ngā matūlanga pe. Le kere ngwhai whasalanga. E wha amatalanga e ave lungo o penga te whailangi matūlanga e peunga e. Kasi ngā sao o lo tuina mai e pule malu ali ima whai pule. A o mata upo le tuina atu i le matanga luenga. O lo tamu whai lava le matanga luenga. E whaatino se tūlanga ina ima whai ai. Ona sawi tūlanga e pe ona iai e whangainga o kako media. Ai leua batu se whamtalanga maui. A whafonga le mamalo le tātou watunu. Ia e o se taimi, bave po se taimi e pūpū se tūlanga e tau mwhai lava e trace ia tūlanga e pe ona iai. Alo tau mwhai lava matanga luenga leo ina ia sai ili lava ia tūlanga. Ia mwhai lava ona whaamaria inga ia tūlanga. Ia nga e koele atungu i tūlanga e pe ona iai. Ia lako whasea. Alo whaafitai. O le tātou se e mai lai mea i ono whuanga whai tele. I le tūlanga fo i le ai mai tau wina pia peila o le anga i atu le tua i talingalu al watu lava i le vaenga le ele Central Bank al watu i tua ina le Friendship Park anga i le tourism wha solo atu i lava. E tele lava la ina o al watu fo i mo o savali i tua ina e wha amalo stino ia fia. Ia e tate mai tau wina lava le tele o tupulanga fo i lea e nofo solo ai nai lunga o le talingalu. E le o hanga i atu e koleni. Ai nofo solo ai o isi o i la atou e fusi o la atou ulu. Ia e manatua fo i la. Ia o lua sunga o ali matamai ta i leo. E whaingo fia lava o nau tō masalomia i tu a inga wha apea i mo meo tupulanga ia wha apea o taimi o sola i stau sanga ia o tuana ia tu sa o va ai ia le petolovo ia leo e Sava Valley ia Sava Valley ta itu alua ta itu tolu ta itu fa ia po la to wila vili vai fo ia o tu mau be ona fa tino si u leo taimi nei ia malo fa tai bawi o lo fa tau la vai ia tute ia le mtanga luenga e le fai lavanga ku ua ia tulanga e pe ona asi mai ai i tūlanga whaangainga le food petrol ia pe ngā fo ia tātou wila vili vai. Uro tau mwhai lava e kawa vai ngai le mwhai ona sao i tātou ta awala mtanga luenga i pikolo matūlanga e pe ona iai. O le tūlanga fo e tusai me le whaafisiri tele o tangata lai nofo e lunga. Uro tau mwhai lava le mtanga luenga e pikolo mai i le ngata i wila vili vai la tau savali e mai tau wina po wā mea mafuai ona anga e tu ia tupulanga i lunga i vaenga lo whangaina malo le tātou watu matulanga e pe ona iai ia oai e le ai lava se tūlanga e tau fia le mtanga luenga matulanga e pe ona iai a vanga nā lava ua mai tauina nisi o tū maanga e le talafeunga ia ona fisiringia le matulanga e pe ona ar taua foi maui a wha pe o sirisira i fale malo le tunu o le whafonga mai le tātou watu i tūlanga langa tatonga luenga whaifatas. A whapea o sisile ifo se vaenga e kauforinga mai unsoinga tulafono mangi fōfonga mai tau masalomia. Bili atu le matanga luenga o leo pele mwhainga pe koro mai le vaenga leo lenga fungo fuai e ta maiti matulanga e pe ona iai. O le tahau fo inga, maru sao fo inga le mamalu o le tātou watunu. Mai le tātou fo i a te tātou ona tātou tamala i tūlanga e pe ona iai. O le tele fo i o nisi o whawhitau. Ia e tūlai mai lava i lungo vaenga ia. E hala i tupulanga
talavo o loo latou sa vavari I tulaga e pe ona ia wai foi ngai se palangi le nga afia foi mau ngai kulisi ma tulaga auā foi ia le foi vaenga pe ona e saugoa ia le talo le kalapokalame ma le matagaluega I le mamalu o le tatou a silesile ai foi vaaiga ia i tulaga masalomia ai mo ga tilotilo foi se tulaga valaua tagaluega ia pe vai foi ni leo o feafeaiga ia faamatala iai tulaga e pe ona iai pe se kali aku lea maui a le agaga moni lava o le tāua lau fesili I le tali atu o le matagaluega ia maua le saoga le mu I tulaga e pe ona iai taofiaiga soli gatulafono e tulai mai tu ole o vaega I pe ona e saunoa Alo whaafitai sau noa, whaalongo ia. Manatu ua malamalama fo'i le fasili e pe o na tu inatu ai. Taluai ona le tātou taimi ia, sau noa ia e whaamai ama le tātou pol kalame po le asisi mata upu e lo e fia sau noa ia a o whaafonga mai mo mai le tātou atunu. Ia malo whaafitai I le tātou pokalame, whaafitai foi le fonga tātou pokalame, talainga maui. Ia me se foi le tātou ofisa whasalau I whaafo foi ina tātou pokalame. O le whautuanga le mtanga luenga o leo, ta wala atu le lo whatau wa. Le whai mafonga anga le whionga komisina ma le mtanga luenga, whapea foi le whionga le minsta ma le pulenga ma le mtanga luenga o leo, umwhapui pui. I le nefo I vai tau, ma le nefo I tumutumu wa iai le ngata I whontanga o le ea ngai mai. Ia e mo mia lava ia le ngalu lue ma whatasi le mamalu se o tātou atunu ma le mtanga luenga o leo, a wangi e aingi sori ngā tulafono e tula mai, a whatino ia fono na I foi e kalesia ma tulaga e pe ona iai o nei foi vai aso I le ngatia fo I lo topa ia ma lo to malu I le fatino ina le ngaluenga le vaenga o tavale afi o lo faia tam fai e fatino lako poloka ia ma fai lako siaki masangi le ngaka I la isenge ap tavale ia fe foi tavale le pasia ina ia fa pe foi niso tavale ua so ona fa sawa I lungo o le tātou awala, tāru sia ia ne weekend, ia ona I tula mai ia se whaavelave, ia pe mai mau fo soi fua o le mamalu o le tātou atunu, ia e pe o se tualalo na le mtanga luenga, ia e tau wala tu tātou pokalame oe maa uma le tulafono, ia e fai foi ma fonga anga o le tātou pokalame, ia ne fo I yaso matoenga fo ne yaso la futalenga maui ma le tātou ofisa ngai, ia le anga le leo le atua I toenga fo I ne yaso, ia fa pena fo I le lautele o tātou atunu ma le mtanga luenga I ona tiu te whauau ia fa pena ana mo mori atu lo to soifua ia aso atai au ia o maurunga peso na vi inga ia fa manu ia tele ale atua I so tātou atunu ia e tu sai foi ma le whaafonga mai tātou pokalame oe maau ma le tulafono whaaftai. Ia, malo whaafitai sau noa, whaalongo o whailam fo ilo fofonga I whai mafonga tau moli o le a whionga I komisina ma le mtanga luenga o leo, e mai se lau soa tau, ia e whaafitai a fo ile atunu e tusa o le tātou pol kalame il ne yaso, nā ua mai moa ma whaafonga mai le tātou atunu I le tātou talanoanga ma malu o le malo, le sunga I le sātini sinia ia whaalongo ka peli whaalongo, whaapea fo I le tamaitai leo ta ailua ia shana taefu ia mo le whaamalamlama ina o nisi o nanga matiute a leo I le nei fo I vai aso. Ai maua se awanoa fo I le vai aso mua, to I maua se whaapoponga o le nei lava pol kalame Oe Ma Le Tulafono. Ai mo le taimi nei, manuia tele le whaai unga o le vai aso, whaasoifua ia.